hari ini kan Bang Bergek potong rambut di sini, jadi seorang artis, artis top. Jadi, até droe kiban, peue na meudebat-debat atau Malèe lôn keunoe, kuba keunoe, kuyak peungon lôn keu, kon kuyak peungon sinong nyan. Kuak bayeue, kuak bayeue. Hana bayeue bak kah. Pat péng, péng hana sayong péng, ka pih tajok bak lôn mandum, ban nyerah ka pih tajok bak lôn, ATM pat mandum, hai. Nyang pat. Ya, halo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, guys, dan pemirsa YouTube. Jadi, untuk malam ini kita mengintip Bergek potong rambut. Jadi, hari ini kita prank Bergek dan kita buat Bergek, rambut Bergek botak. Pengen tahu nggak gimana caranya? Yuk. Halo, Bang Bergek. Halo, bro. Ya. Bang Bergek dah kau, wah? Kan, teungoh koh boh. Kaya teungoh koh, ada nyang kau. Koh ujong ni ada? Oh, man Bang Bergek. Nyan na udai-udai, ya? Udai? Oh, peugah udai. Ulèe lôn nyan na udai, sudah lah bang bloe. Oh, hana udai? Hana. Boh toh nyang peugah? Belaan udai meuboh dah. Oh, ma gawat that, oh, Bang Bergek. Oh, lé, memang main lé dalam ni. Oh, dalam ni kah? Nyan na udai satu ngon yum bui di Papua. Jadi, kok tiba-tiba orang tu biasa anda? Dia kan tu. Biasa ada kapan pakai topi, tiba-tiba ada kok. Belum pernah macam mana buat kau dulu. Tuh kan. Ternyata Bang Bergek lah, ya, kamu buat dah. Apa pun belum tiga kok, oh, anda. Jadi? Apa belum tiga? Jadi, betul. Mula dua tiga. Ya, belum buat lagi. Tu belum tiga, standar. Oh ya, Bang Bergek. Jadi, Bang Bergek, model peue nyoe? Nyoe model baru. Model peue? Nah, tengok. Skin fade. Skin fade. Skin. Oh, skin, skin. Skin fade. Skin fade. Skin kan peue wan skin arti? Skin nyan daripada bukai tanah pati. Fade? Dan ada pun, Nyan sira, ya. Oh, sira. Berarti sira fade lah. Skin fade. Skin fade. Arti jih, rambut Bergek keren. Oh, guys. Jadi, kira-kira nyoe padum minét lé, Bang? Oh, lôn. Oh, lôn hana buka enam-enam. Oh, 1 jam tengah. Oh, tuah kau sampai botak, eh? Oke, padum yum, yum kau. Padum. Harga ni. Dah setengah. Ya, sudah setengah, kali belah utang, sudah 470 ribèe. Ya, guys. Nyang kali belah utang-utang sudah setengah, guys. Jadi kan, hari ini kan Bang Bergek potong rambut di sini, jadi seorang artis, artis top. Jadi, até droe kiban, peue na meudebat-debat atau gimana? Oh, biasa aja. Kalau biasa, ternyata biasa aja, Bergek itu nggak top. Ya pun biasa aja, biasa Bergek. Oh, Bang Bergek udah sering di sini. Ternyata Bang Bergek sering potong rambut di sini. Kenapa? Kalian kan pengen tahu kenapa dia sering potong rambut di sini? Karena ada ini. Berarti Bang Bergek selama potong rambut di sini sering gombal-gombal ini tadi? Enggak sering. Betul. Alhamdulillah. Jadi, kelahiran tahun berapa? 2000. Pasti balik 500, ya kan? Iya. Betul? Iya. Jadi, 1500. Oke, guys. Adek pasti jomblo kan? Iya. Ya kan, jomblo kan, betul kan? Betul guys, ternyata dia jomblo. Bisa minta nomor adik? Bisa? Bisa? Enggak, mungkin nanti kalau ada foto-foto rambut di sini, mungkin orang yang lagi full, bisa telepon adik. Bisa? Jadi, adik kerja hino trip kan? Apa? Putra, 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 putra. Malèe-malèe lôn keunoe, kuba keunoe, kuba Bukan lôn bawa, bang, bukan, bukan bilang ya. Kuat bayeue, kuat bayeue. Hana bayeue bak kah? Pat péng, péng, hana sayang péng, tapi tajok bak lôn mandum. Ban nyerah, tapi tajok bak lôn, hana nyang bak lôn, hai. Nampak, hana nyang bak lôn. Ban nyerah, tapi juga. Bang, berapa peugah dek, Kak? Kuat peugah dek, kok bang, bang pergi juga. Rak beugöt, cuci muka beugleh, karena teungoh syuting, baru beugöt-göt. Pak Haji kata ni, ni pada naik kau ni. Jadi murah ni? Ikoh boh. Ini yang naik kau, ini kan kasir bagian bayi-bayi pèng Pak Haji. Nyang tu bayi pèng, bèk sibuk uroe keuneuk, bèk hék uroe, keuneuk tu uroe kan tengah kau, kau aju bèk hana konsen, jadi bayi tu. Kan bayi pèng tu dia nak bergambar. Kau kan nombor HP kan dia tengok nak play kau orang aja. Kan lupa yo, masih apa belum Pak Haji kan? Ada buku ada, ada Pak Haji, ada Pak Haji. Mana orang kah? Ya. Ada Pak Haji. Ah, nama dia belum. Hana kupeubloe, yang penting ada Pak Haji. Dia orang lah. Telepon dulu dah, no? Ha. Terkejut ni. Terkejut ni. Pingsan. Kalau katanya bakal pingsan katanya. Gara-gara kata orang juga kan pingsan. Jadi, iya, okey, dia lupa. Tapi kan saya baru tanya, "Dek, karena cowok lah buka." Tadi kan cewek-cewek. Nah. Bagian galak keu lôn. Galak keu lôn. Kenapa, kenapa? Kenapa? Kenapa, kenapa, kenapa? Ya. Kan sebagian cewek-cewek galak keu lôn karena mungkin lôn artis, ya kan? Lôn. Seandainya lôn bukan artis, bukan beri yang lain tak ada, punya. Ka beutôi. Karena itu, oh, karena itu memang meunoe. Seandainya Bang Bergek bukan artis, lagèe hi awak mupuk lam blah. Weh, kamu beutôi kan? Bang Bergek nyoe bukan artis, lagèe hi awak mupuk lam blah. Tapi cewek nyan galak keu lôn bukan? Lôn bang, berarti nak palon ron artis. Oh, kan, kan. Tadi beurap tu. Jadi, beutôi ngon roh, pengen Ini lagu juga galak ai. Itu hana lagu. Hana lagu di si mantong. Kalau bukan itu katem malu mantong, kayak katem lagu pura-pura yang buat. Bukan beda, beda temu halo. Saya perasaan pengapa? Menghayal. Tiga tinggi. Mana, mana, mana? Jinoe, tajak mak jih dak tanya. Pilih kah, pilih dia. Dak kena ni ya. Kecewa kan? Itu tampil kan? Kecewa, drop tak rebah kena. Ha, mungkin kata lu pada utang yang naik dik. Na cowok. Na cowok ini tapi mengaku hana ai keu lôn. Jadi na cowok yang peugah makan. Karena dia na perasaan keu lôn, cak. Hana, hana. Ilôn kuteupeu jih na cowok, tapi keu lôn peugah hana. Nah, peugah habis raya dulu. Hana, bucong ke. Hana. Bersumpah. Tahu dia sumpah, tapi hana. Tapi peugah hana kan. Tak peugah hana. Tak peugah hana. Jadi jinoe. Yang punya mati, ya, ya, bohong, parah. Pokoknya na pakai sumpah. Mudah, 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 mudah. Jadi, jawab kan? Kata yang bagi. Sampai kali bagi pun kalau. Kali, kali, kali. Lebih kali. Kali. Hantar lah. Karena itu hak berat kuah dah. Oh, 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 kah kuah dah. Hantar biasa, hantar oh, mana, pui, pui, pui. Pakai, pakai topi, dubi dah, oh. Oh, wah. Hello, main oh, kau, bro. Kau, kau ke? Makanya, kita lah yang empat, empat kat kau. Tinggal pakai dulu. Ada dulu. Okey deh, ya, makasih ya. Baik, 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 baik. Tak tanya mak jih leh? Dah, okey. Tak tanya mak jih soe pilih. Ilôn baru peugah bak jih lôn hana peurumoh udeb, mungkin ngon ka. Ih, sampai pi. Ilôn hana kupeugah kana cowok, ilôn hana urusan ngon cowok droen. Ilôn kupeugah bak jih, "Dek, ilôn kana cewek, bèk lé ngon lôn." Ilôn hana kon cewek-cewek droen. Peureulèe keudroe, urusan cewek droen. Hana apa-apa, siapa cara awak bantah galak droen. Hana kupeugah dia. Hana, mungkin mau kuat, kuat, kuat dok jih. Ngon lôn ada kecewa 3 minggu lagi. Kuteupeu kecewa karena aneuk mutang péng bak jih, na bayeue. Sampai telepon ngon bang, berarti lôn bunuh diri. Bèk wajéb. Ka pikir-pikir lé ureueng. Lôn mengerti perasaan droe ureueng kan. Cuma lôn hana peugah deh, karena lôn kana peurumoh, kana aneuk. Dia mungkin lé ureueng. Lôn kiban cara nyoe cara kutuh cewek, karena ureueng jih bèk hana mangat daripada bunuh diri dia tu. Kiban cara. Kau, kau aja. Oke deh, oi. Oke, guys. Oke, guys. Jadi ini sudah siap. Jangan lupa like, subscribe, and comment di bawah. Oke. Nah, guys, akhirnya selesai juga aku mangkas dan Inilah hasil gaya rambut aku untuk malam ini. Dan buat kalian yang pengen mangkas seperti ini, jangan lupa datang, guys. Nggak mesti seperti ini juga, banyak gaya-gaya yang lain yang bisa kalian lihat di Freedom Barbershop. Di sini yang pangkasnya keren-keren, guys. Dan kalian nggak usah khawatir tentang harganya. Harganya terjangkau, nggak mahal kali. Ya, seperti biasa.